Well, an damsa seanos bhí se go máach agus bhfuil mu dean sásas. Teag mu ag nertas chuirh líon agus bhí muinte chána uach príomhrúis ag Oireachtas gearart de bhaine agus bhí annaíimiid ar an gneachan damsa seanos go cána agus teag mu chuirh líon bhí net Somália bhí bhfuir television í anrat céanna é. Bhí bheith láir an naonna mar dtíar agus bhfuir tú le daine na casúach le fad an láir a bhise. Oireachtas 2008 bhí me carramid a Gcorca agus bhí an Commertas Downs an step bhí se sa Cork Opera House agus nar bhí an Commertas Heart thumain dhéanach le fhearr Gaeilge a Salt Hill Paula Moran thumaid sáil ag pub álan sin áitcinn sa Gcorca sa Mala Mór agus bhí dochan bhí a caint agus bhí se rá gur se gur chuir sé seachar an Commertas step go leor blianta ní chéile agus ní bhuair sé tádas ní sé súlgóíoch sé táda agus bhí dochan agus bhí cantar spirit an Oireachtas go ben rud ar fad go cheart just tainne bhhaintas mar sin agus nach raon tácht le gruchtdal agus thumaid arás agus for an dáráit agus bhí me just chosásta ró mar bhí sé chuirseach le blianta is downseir iontacha agus ní sé súla le táda agus just hain cinál tréimhse na chaime leis a ggóildeach agus an sin gan é súla éonmod as an Commertas agus an sin for an dáráit so bhí ein cinál buach I don't know an highlight bhí amsa go Oireachtas sa bhíonn sin. Amos is tóí béidir dtíar ní me anrág díra céim léanach ceangan na bliantaí luais is de 16údí. Ar a bhí muid óga diggin, sna go leorgá. Ní hen Oireachtas chrebechan ní sé víns tú héin mar deara. Agus tá gúil dramógad tá teachta ní sé baint salt céanna sa. Í chuilm céim blian, tear gur mis sé hart ar Chaplin jag agus an féú igenis agus is a bliantain ar bhín Oireachtas cinál ciún agus bhí gachtain a daos an ire mór an daoine an coslan na Oireachtas sin éislen cum an Gaeilgeoirí is siúd ar fad ach an star sin star mór daío sé for sé wedgie ó Carlum. Dú chun tanmarrás ar an í an bhaí ach for sé wedgie so sort buach faointe an Oireachtas bhí an dumsa dom hain agus dhéanamid dearmad ar ríis sin é. Well, is toch gur cuimhní smú nuas granúra socha gom bhil hena go scéalta meall an Oireachtas ar nuach ní bhain enach dtíostan an nústantanis ach nuair a bhí me 9 beidir chéad bhíon gur bhig me dúise mórt na man agus cháíoch me san de chornaí riada as bhí me óg ní mecht 9 nó fehestorm agus bhí me dal seach chornaí riada agus chana níanacht leis na léachra fadastócha bhí gom sa me an ar bhís do. So chu me suas réitiúd an gomórtas is bhí me taobhféirt an stáite agus bhí na thomóirí ar fada agus bhí me anóg an nervhíiseach agus tháinig an lead so sean leid a bhí si ar gomórtas chun mar níos chum agus is tócha gur bhreise sáirícham go raibh me in stéad chomór sin agus deir sé brand de se, all roinnt dishes but all right. Agus hín sin budéalsa chum, agus dúirt me, she's gur míl maithagad le, tartan downarum agus hama bhéal me hetirm scahéad. So hógwen budéal belly gawn a bhí an, agus flog me siúrach mar bhar me cheange, agus cad bhí sticán nach potín, agus hóig sem a bhéal, agus flog me roinnt agus hóig sem a scór nach síos me fiabal, agus bhil agus scahéad, agus an sun pasta me casachtach níos, as as na sé siúd a gáirim. So sin ceantas na cuimhní is dócha yes is granúr agus bhí gom an Oireachtas.